Yung mga idol, hinapol na mga idol, oh. Yun! Laki dul. Oh, dapat sa tilapia. Oh, grabe to, oh. Grabing huli to. Yan, oh. Karaming tilapia to mga idol. Mga idol, hanap yan ng karpa dito mga lods. Yung maganda gisa, no? Yan yung tilapia dito dul, oh. Habulin mo ngayon dol, kahit tilapia lang. Yun, umalo no? Sige yan dol. Andun lahat yun dol. Tilapia dol. Yung mga dol, hinapol na mga dol, oh. Yun! Dami dul, oh. Wow. Dami huli, ha. Dami to. Meron to. Grabe yung isda to mga dul, oh. Yil, karpa laki. Dito, dito. Yan, oh. Dito dul. Laki dul. Oh. Karpa lang. Galing dul. Yan mga idol, oh. Nakarami na kami huling karpa. Muntika pa rito. Galing. Yan, nahuli na dulu. Nasa bulsa na yan. Yan, oh. Pakarami, oh. Yan, oh. Meron pa dito. Tilapia, grabe. Jackpot sa tilapia. Oh, grabe to, oh. Grabing huli to. Yan, oh. Karaming tilapia to mga dun. Yan. Alay mo amat, pang-roll ka yan. Alay mo, maganda yan. Alay mo. Grabe. Grabe. Yes.